70 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still savvy. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life, and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I... Mogo niya akong nag-web puti. Dili ko arte yun. Di ko make up. So mga akong gikan ako idol. Shout out sa inyo tanan, the vloggers, atong mga followers, atong mga idol, mga friend. So mga akong gikan akong idol. Makakita mo pisa na sa kuwang. Manugod na anagod ng mga guwapa. Ang pa mga pangit. Nagdiliingon na ganog make-up. Ano ba yung make-up na? Baga ang may make-up na. Sige sila make-up na puti. Kasi pagtangaw ng piso na na. Atay basta madaling ituma. So joke lang ngayon. So pasaway lang. Pasaway. Kasi makakita mo piso na sa kuha doon. Managod na. Nananggo ng mga guwapang. We love you idol sa ating tanan, sa vloggers, sa mga followers. Yan, salamat sa inyo. We love you mga idol. Kita mo kita na sa tuwa, guwapa. So wala akong nagamit makeup. So di ko mo pag sa akong gamit nila. Yan, salamat.